Ta e polis di bario di Norte Saliña y becindario. Becindarionan ta Santa Barbara, Bonavista, Republiek, Naguati, eseinan mi ta ta cay boy mi bario. En principio un polis di bario ta un polis di experiencia, mi ta e wowo y orea den bario, nos ta traha mayoria bia cu problemanan social, problemanan cu Di término largu e polis di BPZ ta bai i nan ta atendé den promé instansia i nan ta pas'é over ku ta problema ku ta ku nan ta mira ku den futuro ta sigui bai, nan ta pas'é over pa e polis di bario i nos ku huntu ku partnernan ku nos tin eksterno òf interno ta pak òp e situashon wak ku nos por yega na un solushon p'e. No ta tur bia nos a yega na un 100% solushon pero tòg mayoria bia un 80% Nos a logra hasi nos best pa cu cuando por yega. Pa comunidad mira nos como un amigo, nos ta e polis cu tur hende ta bisa polis ta cera hende, nos ta e pa yuda, sirbi e proteha y pa saca Boneiru dilanti. Mi ta for di 2015 mi a bira bario. Mi tin e barionan actualmente cu ta Tera Cora, mi tin Belem, mi tin Las Palmas, Las Villas, ku e bai te na Zuid, na e Willem Toren, sigui bini pasa Sorobon bin bek. Por bisa nos ta korto tempu ku nos a kuminsá e kambio anto, dus ku ta pa einde februari nos a bira. Dus promé mi a pone un plan ku mi ta bai kuminsá kore den bario, tin basta hende ku konosé mi, ku mi tambe konosé nan, dus mi a kuminsá papia ku nan, splika nan. Tabata den promé simana ta un tiki ketu. Pero despues bo ta bin ripará ku nan ta kuminsá yama bo, kuminsá yama bo pa sierto problemanan òf nan tin pregunta ku mi por kontestá. No ta presisamente ey ta bario, nan bisa ey no, pero mi a sinti sal kos, mi a tende algu, anto nos ta kòmbersá tòg riba e pidanan ei tambe. E proseso ta, esun di BPZ, manera tin kolega a menshoná kaba si, nan eigentlik ta bai kasi tur asistente. Nan ta bai un bia asistensia. Nan ta bai un bia, nan ta bai dos bia, nan ta bai tres bia. E problema ta keda. Anto e ora ei nan ta pas'é over pa nos di bario, pasobra nos tin mas tempu pa bai sinta wak ku e otro partnernan den kadena. Por ehèmpel, mi por bisa un akseso, nos ta traha ku MMC, nos ta traha ku brandweer, whatever ke ta, nos tin, nos ta hasi e kontaktonan ei moda ku ban yega na un solushon kon nos por pake e problema ei an.